Ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнче республикӑра пушар хӑрушлӑхӗн тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем хӗрӳ вӑхӑта хатӗр. Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗнче телее хальлӗхе тӗрӗслевпе тухнипе ҫырлахаҫҫӗ. Ҫулӑм алхаснӑ тӗслӗхсем пулман. Шупашкар вӑрман хуҫалӑхне ӗнер ҫеҫ ҫӗнӗ бульдозер кӳрсе килнӗ. Экологи наци проекчӗпе туяннӑскер пушар тухнӑ вырӑнсенче ӗҫлӗ. Хальлӗхе автомашина паркӗнчен илсе тухман-ха ӑна. Пӗлтӗр ҫак проектпа килнӗ техникӑпа вара туллин усӑ кураҫҫӗ. Халӗ вӑрмана пачах кӗме юрамасть. Ҫывӑхра пурӑнакансен е ӗҫлекенсен вара ҫулӑм чӗртмелле мар. Икӗ бригада кунӗпе вӑрман территорийӗнче дежурствӑра тӑрать. Вӗсем пушар тухма пултаракан, халӑх пуҫтарӑнакан вырӑнсене пӑхса ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫынсене йӗркене пӑссан, кӗмелли мӗне постановление пӑссан паянхи кун простой ҫынсене, калла ҫынсене 4000-рен пуҫласа 5000 таранччен штраф параятпӑр. Должностной лицосене 20 пинрен пуҫласа 40 пинрен, юридический организаци это вӗсене 300 пинрен тата нумайрах штраф параятпӑр. Пушар ытларах чухне ҫын айӑпӗпе пулать. Е кӑвайт сӳнтермеҫҫӗ, е ҫӳп-ҫап пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Хӗвеллӗ ҫанталӑкра вара кӗленчерен те ҫулӑм хыпса илме пултарать. Кун пек тӗслӗхсене ҫийӗнчех тупса шута илмелле. Ҫак ӗҫре ятарлӑ вышкӑсем те пулӑшаҫҫӗ. Паян пушар хӑрушлӑхӗн 3-мӗш степенӗ, ҫавӑнпа та ҫак вышка ҫинче никам та ҫук. 4-мӗш степень тесе йышӑнсассӑнах унта кунӗпе ҫын тӑрӗ. Анчах ҫак ӗҫре те ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗртре ҫынна камера улӑштарать. Республикӑра халӗ ун пек 5 вырӑн. Камера ҫинчи ӳкерчӗк тӳрех компьютер ҫине килет. Ку ҫӗнӗлӗх Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗнче кӑҫал ӗҫлесе кайнӑ. 76 метр ҫӳллӗшӗнчи камера тавралӑха пур енчен те кӑтартать. Вӑрмана пушартан сыхлас тесен мӗн кирлӗ тесе ыйтсан вӑрманҫӑсем пӗр шухӑшлӑн ҫынсен асӑрханулӑхӗ теҫҫӗ. Ӑнсӑртран инкек сиксе тухсан вара ӑна кӗске вӑхӑтра пӗтерме мӗн пур хатӗр ҫителӗклӗ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев.